Tinaganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarso Anamarso iti iti langit langit ken kendaga. mataga. Mamatiak met Hesu Kristo bugbugtong anak na kinapu tayo. At imawad ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus na tayket na itanem. Imulog ti andag itinatay, nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay nga may manghukum kadagiti sibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patyek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, damet panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnake mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita may babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria iti Ama, kenta Anak, kenta Espiritu Santo. Kas idipunganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Iti misteryo, ngantay panpanunutan. Isa iti misteryo na gloryaan. Katumo na, dahil di panagungar na po tayo so Kristo kadagiti na tayo. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, domtang kumatipagariam, matungpal kumatnake mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sigat tayong kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sigat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan metibungat tiyan mo na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan metibungat tiyan mo na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan metibungat tiyan mo na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan metibungat tiyan mo na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Gloria iti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagtibas-basol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin nakararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Day may kadwa na glorya na misteryo, dadi na gloryan ngayon na po tayo sa Kristo sa dilangit, si babagi si kakararwa ken si di Diyos. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga ka sa dilangit. Itdem kada kantal daw, ito'y tikanemit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagitina ka basol kada kami, di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam katami nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itakin tunura si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itakin tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ama nagbasol,
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kasanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam tapuy ti infierno. Iturong mami nakararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Ti may katlaw na gloria na misteryo, daydi ulog ti Espiritu Santo, agraman kadagiti apostoles kenapo Santa Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matumpal kumatnaken mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtial daw, ito iti kanen mi, iti patinayon nga daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat yan mo na Apo mi Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Gloria at Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong maamin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Iti may kapatan na gloria na misteryo, di pa nakayuli na po Santa Maria sa dilangit si babagi ken si kakararwa.
Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakyam mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y kaninmit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadigiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manukot ti sulisog isalakan nakamkat amin adagas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakinton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ni kiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may kalima ken maudi ang naglorya na misteryo. Dadi pa nakabalangat ni Virgen Santa Maria, arena de kita apostoles tattao ken amin aparswa. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakammet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na Apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi.
Ave Maria, napno kati grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan metibungat tiyan mo, naapoy mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno kati grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan metibungat tiyan mo, naapo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan na tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikatin na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo, na apo mi a Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti ipapatay niya. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga anay, kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan na kanti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasing. Salve Rena, ina ti kaasi, biag samit ken inanaman mi, salve si katekararagan mi, da kami ang napagtalaw nga anak na Eva, agpakpakaasi kang ken ka nga sumasa inek, nga agsangsangit dito'y daga pagluluwaan. Ala ko makatalek mi, talya mo kadakam, kitamatam amanang asi, ket inton malpas deti apamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus, sa bendito abungat ti tiyan mo, o manangaasi, o manakem, o nasamit a Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami kadigiin karkari ni Apo mo Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, tibugbog tong anak mo. Ingun odan da kami kadigiti gungunatag na nayon apan nakaisalakan. Ipay mo kadi abagpo tabayan ti panangpan panunot mi kadagi misteryo na Santuan Ona Rosario na po Virgen Santa Maria tuladen mi dagiti ninaunda ket magunod mi ting karida gapo metlang ken Kristo nga apo mi. Amen. Tinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen.
na imbaga bigat tayo amin kakabsat. Ita nga parbangon, intayo maniraman, dagiti lectors ken acolytes dito'y sentro, nga iso ti mangidaulo, da ito na santo na misa. Kaya intayo pairaman, ti mangipaay ti misa pagyaman, ni Mr. and Mrs. Samuel Samson and family. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, maudi nga parbangon nga panagsakripisyo para iti daytoy nobena tayo. Iti panangururay, panangrambak ti isa sangbay ti Apo. Isuot tayo tinaragsak, agragrag o agyaman a puso. Tada ito iti rumbang aramidan tayo akas Kristiyano ti agtalag iti pagayatan na ti mama ti launay nga datayo dinanon na gapo iti ayat babaen ken Kristo tapno maikarita marod ang makiranod iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Yatay amin kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu agpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat,
Kristo, mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. When Apo mga sikat. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, dito'y nagkakapya, kadagiti tattao anaing bakti panagnak natin na. Itanok nakapagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kang kenta Apo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, pangan nakabali namin. Apo miya Jesu Kristo, anak ti Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, kadagiti basbas kasyan na kami, kadagiti basbas awane kadaipo arararaumi situtugaw iti mapannawan ti Ama. Kasyan na kami, iti kangatwan, kangay siksikaw Apo Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti temporis Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Pumararag tayo. Jesus nga Apo mi di ka kadin agtaktak, darsem kadin ti umay, tapno dagiti amin nga agtalik ita ayat mo, mabang-aran da,
Itiliwliwa nga ipaay ti idadating mo. Sika Diyos sa makipagbiag ken makipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadwa libro ni Samuel. Natalgeden di panagituray ni Ari David iti pagarian na. Inikan ti apo di tal na kadagiti amin akabusor na. Kalpasan na kinunati Ari kininata na profeta. Kitaem, agnaedak iti balay ana aramid iti sedro ngem toldalaeng ti pagtaengan ti lakas sa titulag ti Dios. Aramiden nga rod ti panggep mo nga aramiden insungbat ni Natan. Gaputa daken ka ti apo. Ngem iti dayta arabii kinuna ti apo kininatan. Inka ibaga daytoy kini David nga adipen ko. Saan na sika ti mangbangon iti templo ti pagnaidak. Ngarud ibagam kini David nga adipen ko akastoy ti kunak ken kuana. Siyak nga apo ama nakabalin amin, inala ka nga gayaywan kadagiti karnero, ket tinudingan ka amang ituray kadagiti tattao nga Israelita. Kinuykuyog ka iti sa dinuman na papanam, ket pinarmek ko dagiti amin akabusor mo iti idadarup mo. Itanok ka akas kadagiti katanukan nga agtuturay ditoy lubong. Nang piliak iti lugar nga agpaay kadagiti tattao nga Israelita, ket pinagnaed ko ida sadyay apag nanaidanda nga awanen iti mangidadanes kadakwada. Manipod demteng da iti daytoy adaga, dinarupda, dagiti naranggas at tattao ngam dinton mapasamak daytoy. Inkarik asalakniban da ka kadagiti amin nakabusor mo, ken ikang ka kadagiti kapututam. Adan tulatta dagiti kapututam, ket pautek to iti pagariam, dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Ti sao ti apo. Kadayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. O apo, kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat mo, ipakaamok to ti kinapudnom iti amin a tiyempo, taamok at ti ayat mo mataginayon iti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Kinunam, nakitulagak iti pinilik a tao, insapatak ken David nga adipen ko, ipasdek kunto dagiti kapututam nga agari iti agnanayon. Kunanan to kanyak, sika ti amak, sika ti Diyos ko amang salaknib kin mangisalakan kanyak, tungpalek to tinkari ket agnanayon to titulag ko ken kuana. Et di nakamabaybayan, intayamin ikanta. Alleluia, alleluia, intayamin ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti apo adda kumakada kayo.
ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Napno ni Zacarias nga ama ni Juan iti Espiritu Santo ket impadto na. Madaydayaw ti Apo a Dios ti Israel. Sinarungkaran na dagiti tattao na ket sinubbot na ida. Inikkan na tayo iti maingal a mangisalakan a nagtaod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy babaen kadagiti nasantuan a propeta na. Inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Ken iti pan nakabalin dagiti amin agumurgura kada tayo. Inkarina met akaasyan na dagiti amma tayo. Ket laglagipen na tinasantuan atulag na ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo. Nga ispalin na tayo kadagiti kabusor tayo. Tapno awan buteng tayo nga agserbi ken kuana. Ket nasantuan ken nalinteg tayo iti imatang dagiti amin nga aldaw iti panagbiag tayo. Ket si kaanak ko, managanan kanto ti propeta ti Dios akangatuan, taumununa kanto ngem ti Apo, tapno isaganam ti pagnaan na, ket ipakaammom kadagiti tattao na ama isalakan danto. Babaan ti pannakapakawan dagiti basbasol da, naasi ken naayat ti Dios tayo. Paleggakan nanto ti init ti pannakaisalakan tayo, ket manipod sa dilangit, silnagan na dagiti adda iti nasipnget nga aniniwan ni patay, ket iturong na dagiti addang tayo iti dalan ti kapya. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nga ibusan day ada nya Advent candle tayo, di Advent treat. Kahit na nga sa uwan, Christmas gaminan maudin nga masinjan dayta. Into no rabi ka hanton may sinjan maipaigid ton iso nga naibusan. May Christmasen. Kitaan nyo ni Zacarias. Idi tinapasamak kanya na, di mo't no malagip tayo isuna ti nabunot nga nang sendi ti insenso ijay altar. Di agserserbi isuna. Nagkabayatan ti panang sendi na iso dayay nagparang ti anghel. Anya ti kuna ti anghel ken kuana agsikugto ni bakit mo kuna tayo idi dayta ti ebanghelyo. After 50 years, approximately after 50 years nga kararag ti agasawa nga nalinteg ni Zacarias ken Elizabeth. Nasingpet da agasawa, makadiyos da, handa nga aganak. After 50 years inikkan na ti anak. Iso dayay iso nga bakeuten ni Elizabeth nga asawa na. Kay di kunan ni Zacarias han nga mamati, tabakbaketanen nakabaybayag da nga nagdendenan. Kanya ti kunana kas ano nga maaramid daytoy idinto ta baketen Lopez pay ni baket ko kunana. Anya ti kunati anghel hang ka mamati Zacarias. Hang ka mamati Zacarias agumel kanto nya. Agumel kanto, dahil yung baga nga panagana na ti Juan, agingga nga matungpal amin dagitoy. Kitaptan naganak ni Elizabeth ang napandad pinakugit, idi pinanaganan ng ti Juan, nagsublin dayjay sa una, panagsauna. Kaya di nagsubli ti panagsauna, napno ti Espiritu, iso nagkanta. Anya ti kunana, madaydayaw ti Diyos nga Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel, for He has come to His people and set them free. Kunana iti English dayjay. Nakanayon di kararag may kami di prayer book dayjay. Kinainday dayaw na, ti Diyos ta apayan, napno ti Espiritu Santo. Kastamo ni Maria, malagip yun ni Maria. Idi na pan na sinuknalan, gapot ta imbaga na nga, kas ano nga mapasamak kanyak daytoy, kumaysa ak a birhen. Haan na nga imbaga nga, han nga mabaling nga pasamak. Idi na amuan ng birhen, malagip mo ni Elizabeth nga kasinsin mo, napan na dinanon. Nakita na ni Elizabeth nakita na ni Maria, nagkutijay ubing ijityan na, si kati kagasatan kadagiti amin a babae, kuna ni Elizabeth ken ni Maria. Idinanggag ni Maria dayjayan, nagkantamot, anya ti kanta na, toy puso ki daydayaw na, so dayjakan kantaen tayo. Napno ti Espiritu ni Zacarias, napno ti Espiritu ni Elizabeth.
At dapay may nga nakakita kin ni Apo Jesus nga napno ti Espiritu nagkantamot. Sino dayjay? Idi idaton da ni Apo Jesus ijay templo ni Simeon nga nagururay ijay templo nga kunana no mataya kun no makitak ti Mesiyas ti mangisalakan. Idi nakita na intag ay na ti ubing kunana mabalinan nga alaem toy adipon mo. Nagkantamo ni Simeon. Iso dagitoy talon ni Zacarias, ni Maria, kin ni Simeon, napno dati Espiritu, napno dati Espiritu, nagkantada, inday-dayaw dati Diyos, dahil ti nagpapadaan da dagitoy. Kinagmayat kada Maria, nagmayat kada Maria, kin ni Simeon, tani Jesus, ngamuray pa ino ni anak na, nga ni Zacarias maturay pa no ni anak na ti nyanaganan nagkasjayan na ngam agturong laeng ken ni Apo Jesus. Kanya ti may mayat nga pampanunutan tayo dito'y kakabsat. Datayo no mari na tayo ti kaadda ni Apo Jesus kanya tayo isu dayjay ti puso tayo agkankanta iti rag-o. Isu nga ure dayjay kankanta tayo. Iso nga gatilubong, agkan-kanta. No kitaan nyo tilubong, adda caroling, Christmas program, agkan-kanta tayo, nagado nga Christmas song, tintero asa nga lubungan, Christmas song. Diyak amumag kadagiti daddo mga kakabsat ti sa balit pamati ka, adda mo imuna ti Christmas dan, inya nga tapatokar rin datatan. Adda dagiti imuna ti Christmas da, adda mo sa balit ti Christmas da. Inya nga tapatokar rin datatamot, baka atimat patukarin datatan imunadan ka agbabawi kayo na simana magkanyadan at imunada garod nalaki di tayo mo makestyonaran no nya dijay liturhiyada ngam da tayo iti sa nga lubungan agkan-kanta joy to the world the Lord has come kunana dayay anya dagiti kan kanta tayo wen anya na ang Pasko ay sumapit nagmasla tilubungan sanga lubungan kan kantaan na dayjay kumati attitude tayo dayjay kumati rag-o tayo taapaya ni Maria ni Simeon idiintag ay na nagkantada ti rag-o gaputa adda ti Jesus kanyadan ni Zacarias napnapno ti Espiritu nagkanta isu ti kanta na tatanga ko na madaydayaw ti Dios ti Israel. Ngam kalpasan na daytoy ni ay sakbay na daytoy no lagipon tayo ni Zacarias nagumel. Kung i-discuss ko nga pampanunutan nga kanayon ni Maria idi imbagan ti anghel nga nyanaganan agsikog kanto idi ko na pan na binisita ni Elizabeth di kanta ni Maria nanumunga ubing awan ti adal na nga ubing ngam idi agkanta ni Maria naguneg di ibagbagana amunan ti istorya nga impaltiing nan marpuog to dagiti na bilag dagiti na banang mawarawaradan to api nagsirib mo nga sigod ni nagsirib mo ni Marian nangalaan na iso ti kung kunak siguro nagparparang ti anghel intultuloy na tinagparparangkin Maria ngam dayjay la tinaka-record apaya imbagbagana no inya ti misyon daytoy anak na amang isalakan kastamo ni Zacarias idi nagumel ni Zacarias anya nga tinubra na alangan nga hanga nagparang ti anghel kanyanan haan na nga pinaluap daytoy anghel tapno maawatan ni Zacarias no apay agsikog ni bakit na iso di naganan nagkanta ni Zacarias the same DJ kuanda, di content at agpadaan ti content ni di kanta ni Maria ken kanta ni Zacarias. Nga anya DJ marpuog to dagiti kabusor abaken na tayo agbalay ginto. Ngam daytoy kunan ni Zacarias adda sa bali nga meaning na anya ti kunana maisalakan to dagiti tattao ti panunot dati pan nakaisalakan ijay mangabak dati pika kin gayang ripuugan da dagiti natuturay nga nasyon. Ngam ko na ni Zacarias dito yan, maisalakan to dagiti tattao, babaan ti pan nakapakawan ti basol. Ni Jesus laeng ti mga ramid dayay, sa bali dayay nga kantana. Iso nga pampanunutek, nagparparang siguro ti anghel, para kanyak laeng
Nagparparang siguro ti anghel met laeng ken ni Zacarias nga intultuloy ta ilawlawag na no anya ti panggep. Kabayatan ti panagumel na nagparparang siguro no anya ti panggep no apay nga nagsikog ni bakit na nga baketen Sapay Lopez. Kaya nasaya at launay, dinenggag na mo ti anghel. Katatamot ko na tayo. In silence, idinagumel ni Zacarias. Anyang mo ti kinarakararag na. Malaksid ti kunak nga imba nagparparang ti anghel. Anyang mo ti indaw-dawat na nagyamang ka di kini Apo Diyos. Ta naganak mo ilaeng. Bakit na? Nagyamang ka di ti awin kini Apo Diyos. Ta nagparang ti anghel king kuana. Kung niya mo na kita indaw-dawat na. Kinonkonbenser ka di di anghel nga awaten nan no mampayawanhan nga mamati. Di dyan akasla siya para kanyak laang dati hanga kanayon iti panursuro ngam di pampanunutek laang no daduma kakasla anya ti inobrana. Kasi magkanya tayo. Iti panagulimag tayo anya mo't di ayar arongaang di puso tayo. Ano agulimag tayo nga agkararag. Anya mo ti nga hantay nga agsasao, hantay dumaw-dawat, hantay agyamyaman, hantay nga anyaman agkidkid daw ti anyaman, no agulimag tayo, iti puso tayo nga agkararag, anya mo ti ibagbaga ti Diyos kanya tayo. Tata, kuna tayo, ag-Christmas tayon, rambakan tayo ti Paskuan, adu ti artificial nga pangrambak tayo tapno pumintas, Christmas light, Christmas tree, lanterns, tuktukar, external amin dagitoy. External amin dagitoy. Makatulong nga ano makakita ka rumag-o palagipan na ka. Ngam ti adda nga kaipapanan na no mabigbig mo nga ni Apo Hesus dinanon na ka ket isumet ti agbalin akang runaan iti biyag mo. Ngahaan nga sa bali no haam mo nga kabaalan nga isukat ni Apo Hesus iti material abanag. Hamo mabaling nga ito sukat iti turaywan no pa nakaidaydayaw. No kabaalam ni Apo Hesus nga bigbigan ti ayat na sakripisyo na nga dimanon kada tayo. Tapno isalakan na tayo, itanok na tayo nga rudan ta nakalumlum tayo ti basol, inaon na tayo. Dahitan ti ragsak nga tayo mailadawan. Dahitan ti ragsak nga pulos nga haan nga masukatan. Dahil tati kung kuna tayo nga napno tayo mo ti Espiritu, gapo ta mabigbig tayo nga adda ti Diyos kada tayo, dahil tati ragsakan tayo mailadawanan. Sa balin sa mga Espiritu gamin ti mangluglugan kada tayo. Dahil tayo sa mga Espiritu ti kinatangsit, Espiritu ti agom, Espiritu ti tubay to, Espiritu, paano niya ti Espiritu ti kayayaw, dakes nga Espiritu nga tana. Kano mabigbig tayo nga adda ni Apo Hesus kanya tayo agragragon. Awanan ti birukan tayo pa. Ti puso tayo agkan-kantan. Kano agkan-kanta ti puso tayo, agkan-kantan iti rago, anyamot ti aramiden tayo, anyamot ti misyon tayo nga rod. Sangka ko nga ulitan nga kang kanayon. Ni Apo Hesus rambakan tayo ang di pa nakayanak na. Ngam ti pagbiyagan ni Apo Hesus kada tayo, dato'y puso tayo, datayo ti mangibiyag ti Espiritu na. Datayo ti mangipakita kadagiti tattaon nga mangiparit na kadagiti tattaon nga God exists ko na nadayay adda Dios. Kasano pa nang ipakita? Ipaay mo nga rod ti ayat, kinapudno, addaan namnama, pamakawan no nagbasol ni kabsa mo. Ngam ti priority tayo pailaan ka, dahil tayo pailaan nga regregalaw na sakit na kamuta, ang nasaya at tarigalom, anya ti ramidem garod, ala ko marinigaluan da ka ti t-shirt ka, hanga umanay ta na ilat pagan anom garod. Iregalom mo tan, nga mo ipakpakita dyan ang tantano, ada na ti taga-Salcedo, ki isinger da, dahil ta integ ko kini Father, dahil ta. Isinger da. Ang garod nga umanahay, butsugak nga rod, kaya sakistan ko kukutong, di pagkisukan niya na. Hindi kung kunana dito, haanin nga dagito, uwan makatulong dagito, regregalo, dagito external, ngam ti pakakitaan nga, Emmanuel, God is with us. Babaanan akada tayon. Ipari na tayo kadagiti kakabsat nga adda Diyos. Ipari na tayo kadagiti kakabsat nga si bibiyag ti Diyos. Babaan king ka, taayat mo, tatulong mo, taki naman ang nga asim.
No sino ka nga agbibiyag? Mabalimot no kalaban na ka ni Apo Diyos, mabalim mo mga ipari na kadagiti at tao, nga adda demonyo. Daapaya, chismosa ka lang arudan, agom ka pa'y, managisupot ka pa'y, nga di ka pa impakpakada, ala ko rimaong ka lang arudan. Adda demonyo nga kaarum ako na, kabagyam ni demonyo ko na, naghaan datay kumaa, sino nga rin ti mangipari na ka, datayo ako mati mangipari na nga, adda ti Diyos. No kumano mariri na tayo nga napno tayo mo ti Espiritu Santo na majipuso tayo ka agragrag o isuday jay agkan-kanta kumamo jipuso tayo ala uri sintonadon basta jipuso tayo ka agragrag o no ang kay mamati kadagita kan kanta mangkumpos kayon da kay mula mangkantan na barbaring sumuro tagakadwayo hindi jay nga agragrag o ngam tibiyag tayon iso maagragrag umet nga mariri na da nga adda Diyos iti aglawlaw tayo. Daytan ko man, anya pa birukan tayo nga Christmas. Anya pa iti birukan tayo nga Paskwa. Mano nga tawon nga ramrambakan tayo, adda mang ramrambakan nga 80 tawon na nga mang ramrambakan. No di tayo paila na ipari na nga ti Diyos ka, adda kada tayo ka di tayo paila na ipari na sa bali. Kawaw to paila na Christmas tayo. Nga di pampanunutan tayo paila ti Christmas ka, siyak mamati anyamot ti mapasko ak, anyamot ti maalak, anya di mo pa'y napadasan mga imburay tabi. Kararaga sa pasap, tumakder tayo. Kumararag tayo, kitintay datag iti Diyos, nga apo tayo, dagiti inaldaw akasapulan tayo, ket babaan ti agsarday agrasya, ken panangibabaet na, maisagana tayo, ti puso tayo, ti idadateng, ti mangisalakan kada tayo, iti tonggal panggep ko na tayo, umay ka, Jesus, umay ka. Para iti simbaan tayo, tapnukan kanayon kuma silulukat tirwangan na kadagiti tattao, anapapanglaw, may dadadanes ken may paspasuli, ket babaen matlaeng kadagiti mangimatmaton, matukay ti puso dagiti mamati, at tumulong kadagiti agkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Para iti gobyerno tayo, tapno masursuro da kumanga iwaksi ti galad a kinaagom, mananggundaway ken kinaulbod. Ket maddaan da iti puso anatarnaw, nga isu ti kang runaan nga armas da nga agserbi kadagiti agkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti agpanpanday linteg, tapno masursuro da kumat at ingitingan iti rumbeng ken nasken akasapulan dagiti umili, ket ikkanda prioridad dagiti proyekto ken programa amang tednam ay ken bangar kadagiti may paspasuli, may kuskuspil ken maregrigat, sankit di nga agserbi metlaeng iti bukod da pagimbagan. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti amin nga agserserbi iti altar, dagiti lectors, acolytes, altar servers, collectors ken dadto mapay, tapno babaan tinaidumduma nga akem, anay paima kadakwada, ket agserbida si dadalos, si papakumbaba ken si reregta, ket isu dati agbalin pagwadan kadagiti mamati. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti masaksakit, malidliday ken nagladladingit, tapno babaan iti makaliwliwa apan nagayat ti Diyos, mabangaran da ket maagasan dagiti anyaman akita ti sakit amang parparigat kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti mannalon ken mangalap, tap nagtultuloy latat iti anos ken gagetda amang isakad iti familia, abinuangay da, ket si kakapet da kumalatta iti namnama bayat ti panang paspasungad da iti panakaipas ngay ni Jesus. Ti mangisalakan ti lubong. Kumararag tayo ti Apo. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep.
Dagiti panggap ti pamilya tayo. Antay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, umay ka Jesus, umay ka Apo may Jesus, umay ka iti sidong mikit di ka kumaagkitakit, amang ipaay tinadyosan a panulong mo, ket babaen ti dadating mo, masarakan mi kumatibang arken liwliwa, si kang agbiag kin agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagitoy sagot mi tapno ti panangawat mo kadakwada. Maugasan kami kadagiti basbasol mi ket si dadalos ti puso mi amang padpadaan ti nagloryaan aya ay ti anak mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti bang nibi nga ayat ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay
iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit kandaganap no, iti pakaidaydayawa, usanay ti kangatwa, madaydayaw ti umay, iti naganti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Astamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninkan ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbason, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sigakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
kami ngadkat sa dilangit dayaw kuman inagan mo tumteng kuman di pagaryang matungpal kuman tinagem mo nagabasul ka na kami di na kami ay bayan manugot di sulisok eti salakan nakam ketiti dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi kan iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niya ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ti may salaeng nga saom mapaimbagton ti karap.
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasim kada kami apinakan mo, iti nakakaskas daaw aparabor mo. Tapnokas, iti panagragsak mi, iti panangpadpadaan, iti madaydayaw, apan nakaipas nga iti anak mo. Kastantumet kuma, iti panakaragsak mi, panakaparagsak mi nga umawat ti agnanayon apam magasat na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo dagiti kabsat nga lektor ken acolyte dito'y sentro ti misa tayo ento no Rabi e Apo alas 9 pangkuha tayo ti panangrambak tayo ti panakaipas nga iti Apo at dantumot lamisa tayo no bigat Apo alas 9 matlaeng iti bigat kalpasan na marami to ti Christmas program dagiti altar servers tayo ti Apo at dakuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo